Hello everyone, kumríksudung appíng Mising réngamém Ngokan Son Official YouTube channel sokké. Odokké silok longé sé appíngé mépobonam diné. Ngolukké ebosor muro ebarko Ali Aye Lígang adak. Odokké silo ngolu kumsokké gíru parusudana sémpé gílendak. Odokké idé ngoluk dehamoni mélobong gídungku, okai ukum sopé émna. Odokké idé ngolukké mamo, kangkanon mamo. Silo ekdom kangkano pink color ko gítak. Odokké hello. Ngo papare jurum gítak. Odokké uli obu gíla gído lamkalé. Odokké silo kapalai ai ngoluk Ali Aye Lígang, ngoluk do:lung sé kapidan. Odokké appíngé sompurnopé ka:bilangka émna lupa lagdung. Final look, édé ngokké sém langkam nitokai. Ngokké sém. Ngo sapina siketa. Pare jure kapodak lang. Kapodak. Kapodak, kapodak. Gayu moru muna jin bang. Ekdom Ali Aye Lígang no gídan dang no pidak katen. Kasupago migomém yambom pula gída. Supak ngolu Ali Aye Lígang iko jega ro pídubong ngolu idé. Gede. Jega to jega. টাউন নগৰত পঢ়া শুনা ইত্যাদি কাৰণে ngolukké 6 তাৰিখ Ali Aye Lígang ngolukké আজি ফাগুনৰ 6 তাৰিখ। Guys, odokké ngolu supak gídakkubong. Bade sotil dung. Tukké pakinama. Odokké pisu gídakkubong. Doge mabong kumule ang ngana pinda gom dokku namang gídakku. Sotílung, katílung, kintu ngolu ropinama. Durbol kam. Durbol kam. Bík daku.